Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan coba buat ringtone gratis untuk iPhone. Biasanya kan kalau mau punya ringtone di iPhone itu kan harus beli. Sekarang kita coba bikin gratis. Pertama kita cari dulu lagu MP3 yang mau kita jadikan ringtone. Misalnya lagu Halo Edile misalnya. Kita coba download. Oke, lagunya sudah ada. Sekarang kita coba buka Audacity. Untuk ngetrim lagu yang sudah kita download tadi. Oke. Lalu kita sekarang coba dengerin lagunya. Mungkin kita bisa cek. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to me to go over. How are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry. I hope. Nah, bagian manapun yang kita mau pilih, namun iPhone hanya mampu untuk menampung sekitar 35 detik saja. Kita coba mulai dari sini misal. It's me. Hello. Nah, bagian yang ini coba kita buang. Lalu di sini ini kita buang sampai habis. Lalu kita coba zoom. Oke, kita misalnya coba sampai di sini aja. Nah, untuk merapikan ini kita coba pakai efek fade. Sudah fade out. Nah, setelah di sini jadi, lalu kita ekspor. Oke, kita ekspor misalnya ini ke MA4. Ada banyak pilihan, namun sebaiknya langsung ke MA4 aja. Kita save. Bisa jadi kita coba lihat di sini. Nah, ini sudah ada ya MA4 nya. Lalu di sini kita rubah A-nya itu jadi R. Oke. Nah, lalu kita buka iTunes. Lalu kita drag dari sini ke sini. Coba kita lihat.
Apakah udah ada? Nah, ini udah ada ya. Lalu tahap selanjutnya, silakan disinkronisasi antara iTunes dengan iPhone-nya. Maka ringtone yang sudah kita buat akan ada di iPhone Anda. Terima kasih untuk review hari ini.